Vamos a invitarlo a que se arrime al micrófono mientras hacemos una breve introducción de esta persona, ¿no? Sí. Muchas veces la gente se queda nos quedamos con el aspecto musical de la persona, pero entre toda la información que hemos obtenido a la hora de producir esta entrevista, descubrimos que no solo es músico, sino también es estudiante de publicidad. Quizá por eso desarrolló esas estrategias que tuvo para vender el CD, de las cuales ya estaremos hablando. Seguro. Y además, como ya nos contó, es luthier, porque ahí se ve otro lado distinto. Construyó un instrumento del solo. Luthier es un poco mucho. Es un término que abarca demasiado. Soy un atrevido, ¿viste? Pero... No, siempre fui como muy infantil con estas cosas, ¿no? Que me pongo con algo en la cabeza y voy hasta que lo consigo. Justo tuve la suerte de que este experimento salió bien de primera. En realidad podría haber tenido un montón de problemitas en la ejecución. Porque Seguro. uno lo ve muy lindo, pero capaz que tocas y se desarma todo. Seguro. Así que el crédito en verdad va más para Samsonite, que hace valijas bien duras. Qué bien. Bueno, vamos a empezar a hablar entonces un poco de este CD que tanto hemos estado promocionando ya. Sobre los puentes y las alturas. Exacto, ese es el nombre. Se llama. Lo tenemos acá. Trajo uno para mostrar, no sé si regalarlo a la audiencia. Comentarles que lo pueden encontrar en su página oficial, que es mateomera.com, y en su página de Facebook, que es Mateo Mera también. Es un disco de 8 canciones editado de forma independiente. Sí. Por vos y con no sé quién más está metido en eso. En verdad en el proceso de producción está Daniel Anselmi y bueno, pues yo obviamente acompañé en todas las mezclas, ya que grabé casi todos los instrumentos, entonces estaba metido en todos los rincones del disco. Lo debo haber vuelto loco, Anselmi. Daniel Anselmi, que trabajó con La Teja Prada y con Astro Boy, con Dani Umpi y con mucha gente más, me imagino. Sí, la verdad que tuvimos una muy buena afinidad que en estos proyectos que son tan largos y de tantas horas de convivencia, porque imagínate que yo en un momento iba a grabar, no sé, 3 veces a la semana. Claro. Estoy todo el día con un tipo, si no llegás a pegar onda, Sí. se te viene el proyecto abajo, porque no te soportás más. Un especialista, por lo que se ve, en músicos jóvenes uruguayos, ¿no? Sí, la verdad que sí, creo que también habla mucho de hacia dónde quiere ir él y es sobre todo con la música de este tipo, de gente joven y generaciones nuevas. Entonces, la verdad que me siento un afortunado de haber laburado con él porque aprendí un montón de cosas, ¿no? Ahí va. Leí que como todo joven y músico que recién empieza, arrancaste a grabar este CD vos solo en tu casa. Sí, fue una demencia. Porque eso leí que la pasaste bastante mal. Mal, no tenía fin. Sí. Ponele, esta canción que acabo de tocar, la grababa y decía, no, acá voy a agregarle, no sé, una trompeta. Y iba y grababa la trompeta y en realidad después te volvés loco porque mezclándote todo el tiempo empezás a convivir mucho con la canción y dejás de escuchar cosas que son importantes a nivel de la mezcla, ¿no? Como que no distinguís si hay cosas mucho grave o hay mucho agudo o hay mucho de instrumento porque vos ya estás metido ahí. Sí, de tanto escucharlo capaz, ¿no? Te volvés loco. Entonces fue ahí en ese proceso cuando estaba como en la mitad del disco. Ahí apareció Daniel. Apareció con Anselmi. Y bueno, se tuvo que regrabar todo de vuelta, pero yo ya había hecho un camino en las grabaciones de casa, entonces un montón de arreglos ya los tenía escritos. Y bueno, fue otra búsqueda, ¿no? Es necesario, ¿no? Que venga alguien de afuera de repente y que te pueda hacer algunas apreciaciones y ese tipo de cosas. Sí, para mí sí. O sea, creo que es una virtud poder laburar con alguien. Claro. Como que se da, a veces se da no sé si en este país, pero a veces cuando hablas con la gente como esa cosa de virtud de te grabaste vos mismo, te produciste vos mismo. En mi caso no es es más un defecto eso, porque lleva la mezcla hacia un lado que ni siquiera termina siendo vos. Es como a un híbrido ahí entre tus miles de horas. Entonces, la verdad que a mí me sirvió muchísimo. Además, este CD contó con la masterización en Buenos Aires de Andrés Mayo, un tipo bastante famoso por haber trabajado con Spinetta, con Cerati, con Calamaro. Qué nenes, ¿no? Sí, también. Ese fue como otra parte del proceso de este disco que le dio valor, porque Andrés Mayo, además de todo el prestigio que tiene, es todo lo que sabe, ¿no? Si trabajó con esos monstruos es porque evidentemente el loco es una eminencia. De hecho es el presidente mundial de la Audio Engineering Society, que es como el número 1 en el mundo. ¿Y cómo diste con este tipo? Bueno, fue también a través de Anselmi. En realidad cualquiera puede trabajar con Andrés Mayo, que es súper abierto a recibir artistas nuevos.
La diferencia de este trabajo en realidad, que como él tiene mucha afinidad con Anselmi, tuve la suerte de que Andrés Mayo hizo el proceso de máster él mismo, o sea, no lo hizo un empleado de él, sino que él se encargó de hacer la mezcla final con Anselmi. Entonces eso fue un plus también, y yo creo que lo escuchás. No lo debe hacer con cualquiera, ¿no? No lo sé, evidentemente no lo hizo por la música, lo hizo por su amistad con Daniel. Claro. Pero yo me serví y yo creo que escucho el laburo de él en un montón de... Si les hubiese traído las mezclas previo al mastering y con mastering es una diferencia abismal. Sí, ¿no? Abismal. Uno capaz que desconoce, uno que es un ciudadano de a pie, no músico, desconoce el trabajo que implica una masterización, capaz que ni siquiera sabe qué es una masterización. Pero es tan importante como grabar con buenos micros. Seguro, seguro. Y bueno, entrando un poco más en lo que es tu música, ¿no? Capaz que, disculpame, antes hablar un poquito del arte también de TCD, que cómo no, es muy destacable. Estuvimos hablando un poco con él. En la previa, sí. El dibujo es de un artista uruguayo, ¿no? Sí, es un pintor uruguayo llamado Diego Villalba. Está muy lindo. Que bueno, supo como traducir muy bien lo que es el disco a lo visual, porque en la música el disco es muy variado, muchos géneros conviven, entonces, y muchos instrumentos, sobre todo la instrumentación es como muy variada. No me imaginaba un arte todo blanquito, prolijo, que era lo que le pasaba a mi abuela cuando mi abuela vio el disco. Claro. Dijo, ¿qué estás haciendo? ¿Qué es esto? Claro, ella se esperaba un atardecer, un piano blanco y yo tocando en la playa. Todo más digerido. Cuando vio esta cosa así, que es una demencia de lenguajes. Claro. Sí, mucha cosa como mezclada Y ahí. elementos como que no entienden nada. Así que estuviste muy de acuerdo, disculpame, con el modelo del disco y estuviste preocupado por ver además que te guste. Sí, en realidad traté de que él haga, ya su arte de por sí ya me gustaba. Sí. Entonces traté de no meterme mucho en este proceso, porque Claro. si no también lo iba a guiar hacia un lado que no le estoy haciendo. No, claro. Los artistas por lo general nunca hacen las tapas. Viene alguien y le muestra 4 y eligen. Seguro. Las mejores tapas del mundo han sido así, de la historia, ¿no? De Dark Side of the Moon, de Sgt. Pepper. Sí. No están, sí, capaz que ellos tienen la edición final, pero no están metidos en ese proceso creativo. Hay otros artistas. O como vos decías, la elección. Exacto. Y bueno, como hablábamos, entrando un poco más en lo que es tu música, ¿no? No creo que sea posible encerrarte en un género, pero mejor decir aproximarse, ¿no? ¿Cuáles son los géneros a los que te autodefinís como más cerca? Hoy en día, y si te puedo decir, capaz que no mis influencias, pero sí hacia dónde estoy yendo hoy, se está dando como algo que no voy a detener. Estoy yendo hacia el folk. Ajá. Una razón que no sé por qué. Como dice Turututu, hijo del folk. Y claro, exactamente. Nunca nadie había hecho esa acotación. Bien, Qué bien, grande. guacho, bien. Por eso te tenemos. Por eso. Ricky. Para eso estoy. Para Eso vine. periodismo serio, ¿viste? Prestando atención y después Leí la letra. Bien, escucha. Sí, como que me estoy yendo hacia ese lado y no quiero detenerlo, porque a veces uno cuando se plantea en un trabajo discográfico, capaz en el próximo, ojalá, cómo querés sonar, ¿no? Claro. Porque también cómo sonás es cómo te define o cómo te escucha la gente. Claro. No quiero entrar en ese juego de, no, quiero hacer esto porque esto es más Keith Richards, y Keith Richards es más rock and roll, y Sí. yo quiero ver... No Sí, condicionarte de repente. Claro. Y- Si es folk, es folk. Que fluya. Exacto. Si las canciones en este momento me salen folk, es porque tengo que ir a ese lado. El folk, que no sé, yo capaz desde el desconocimiento hablo, pero es un género para nada tradicional, al menos en los últimos años acá en el Uruguay, o sí. No, creo que Uruguay se nutrió mucho del folk norteamericano y sobre todo también del inglés. Claro. Por decir Bob Dylan, ¿no? Claro, También en Río sí. de Plata tenés a León Gieco. Pero creo que es más el sentir del folk, que también es un poco diferente a este disco, como de ir hacia lo más mínimo, en vez de hacer un proceso al revés, de ir hacia cosas mucho más complejas. Que bueno, por hoy es así, capaz que el día de mañana empiezo a hacer música techno y la hago. No quiero tener como encasillarme en algún lugar. Ir naturalmente hacia Claro. donde vaya tu música. Sí, que sean las canciones en verdad las que dicten el sonido de un disco y no... Sí, claro. Dejar que tu imaginación siga. Exacto. No limitarse a los géneros. ¿no? Exactamente. Y la valija creo que también dio un apoyo Sí. para ese género, porque Claro. es muy del folk, de hecho se utiliza mucho en el folk norteamericano. Sí. Y bueno, es como que todo empezó a ir para ahí. Perfecto. Hablando de la valija, ¿no? Vos tenés como dos modalidades de presentación, digamos, ¿no? Musical. Una que sos vos solo, como te tuvimos ahora acá y te disfrutamos, y otra que es con una banda.
Exactamente, tengo una banda compuesta por amigos músicos, que obviamente es una experiencia diferente a lo que es la parte de la valija, porque, bueno, le agrega otro valor, siempre la instrumentación es mucho más grande, te lleva a otros lados, pero el espíritu es el mismo, en realidad, es tocar las canciones del disco y bueno, ya sea en este formato o en el otro, poder hacer llegar el mensaje de la canción. No importa con qué la estés tocando, pero hay canciones que son sobre una cosa. Claro. Y ese es hacia dónde hay que ir. ¿Y requiere una concentración mayor? O sea, yo me imagino, no puedo tocar un instrumento, ¿no? Tocar tres, Tener que o combinar cuatro. 3 o 4 cosas. Sí, justo es una etapa del año en la cual estoy muy cansado. Claro. Eh, Como todo. Estoy Sí. muy cansado de todo, o sea, Y sí. como para cantar, de hecho justo el jueves fue el toque, ya hasta en un montón de cosas ya estoy como que necesito un corte de 10 días porque ya Sí, me sí. estoy quedando como sin voz. Hago muchos ejercicios como para tratar de recuperarme en el menor plazo posible porque sé que en verano se viene una seguilla de toques Claro. en Rocha que tengo que aprovechar. Pero entonces estoy muy cansado y la valija llegó en ese contexto en el cual te cansa el triple. Sí, le tenés Porque que dar con todo. Le tenés que dar, te movés mucho, es como estar haciendo pilates y cantando a la vez. Sí, me imagino. Tal cual. Entonces, desgasta, necesitas mucha concentración también para no perder el tiempo. De hecho, cuando apenas la hice, me pasé tocando como para fortalecer algunos músculos, porque si te cansás mucho empezás a perder el tiempo de la canción. Y eso se nota a leguas, vos no podés venir tocando tu pa, la paradita Sí. y seguís. Entonces, bueno, me lleva un desgaste hacerla. Pero luego, la verdad me divierto más así, que estar Sí. con la guitarrita solo y Ah, cantar. mirá, ya le agarraste el gustito a, Sí, obvio que a sí. pies, manos, voz, Obvio, todo. Obvio, lo que sea. Está bueno. Y en la grabación de este CD sobre los puentes y las alturas, ¿contaste con la ayuda de estos amigos o fue tú? En verdad grabé casi todos los instrumentos. Un amigo hizo como los coros. Ujú. Y había como una intención de despegar un poco las voces. Si no es como que era todo lo mismo. Claro. Después una violinista del Sodre, que se llama Ajá. Fernanda Pacheco, tocando en el tema 5, que es el duelo. Ujú. Bueno, un chelista. Y después, bueno, el ¿Qué tacita. tocaste vos ahí en el CD? De contanos, para Grabé- que la gente entienda también la capacidad de este músico, ¿no? Todas las guitarras, que bueno, hay como un espectro gigante ahí de guitarras acústicas, guitarras con slide. El slide está en el solo de la primera canción que se llama Vida Salvaje, es una guitarra que es una guitarra con slide. Bueno, todo ese abanico, después el bajo, grabé piano, grabé armónica, grabé el famoso sitar. Famoso. Citar, que ahora íbamos a tocar ese tema, ¿no? ¿Cómo no? Dale, adelante. Este- Capaz que, perdón, recordarle a la gente que puede escuchar el CD y descargarlo, si no me equivoco también. La descarga por ahora no está gratuita, Ah. pero sí es algo que quiero hacer. Sí. En realidad me hubiese encantado hacer el disco gratuito a todo el mundo, pero hay una realidad que al ser independiente, todo lo Sí. que está ahí lo garpé yo. Claro. Ahora igual podés descargarlo y pagar. Sí, lo puedes comprar por Amazon, lo puedes escuchar en Spotify, lo puedes comprar por iTunes Store o por Google Play, están todos esos lados. Perfecto. Pero claro, yo necesito también empezar a recuperar un poco de lo que invertí y lamentablemente al corto plazo es con los discos que vendo. Y para comprarlo entonces es online o pueden No, me lo puedes acudir? comprar a mí, que la diferencia que tiene es que... Te conocen. Me conocen, además. Que no es poco. Si por 20 pesos soy yo el que te lo lleva a tu casa. Claro. Pero tenés la parte física que creo que es un agregado al disco. Sí, ¿no? Seguro. El arte de Diego me parece Son que- para disfrutarlos así también los Viéndolo. discos, ¿no? Exacto, los que son como más puristas, creo que el disco todavía tiene algo. Sí. Aunque no tengas dónde escucharlo, porque las máquinas ya no vienen con Sí, compactera. sí, es verdad. Creo que le da un valor Sí, diferente. es una lástima que se esté perdiendo eso, aunque hay gente que todavía obviamente lo Lo defiende, valora, ¿no? sí. Y en verdad había una idea de hacer vinilos también, que Mirá. está en veremos, no por una voluntad mía, sino de que el proveedor en Argentina en este momento no tiene vinilos Para grabar. Exacto, vinilos vírgenes por con todos los problemas que tiene Argentina de importación. Pero estarán a la brevedad, ojalá, por lo menos para tener uno y Claro, usarlo de una noche, tuya, que hace ruido. colgarlo de la pared. Escuchá, ¿y cuánto está cotizando este hermoso CD? Este hermoso CD está a 300 pesos. Perfecto. ¿Y cómo pueden hacer para contactarse contigo a través del Facebook? Sí, o puede ser un mail en contacto@mateomera, Facebook. Facebook Mateo Mera y mateomera.com la página web. Exactamente. Perfecto. Dale, Díaz. Muy bien. ¿Qué te sigue? Mateo que toca el sitar, que es lo mismo que la cítara, ¿no?
La cítara es como la familia de instrumentos. Ajá. En realidad. El citar es un instrumento de la India. Sí. Que bueno, que es una tradición milenaria. Si bien es un instrumento nuevo, es una evolución de la rudra vina y de otros instrumentos clásicos de la India. En realidad, nosotros no estamos muy familiarizados, pero la India es un continente en sí mismo, y de hecho no es lo mismo la música del norte que la música del sur. Yo me especializo, entre comillas, en estudio música del norte de la India. Se llama Hindustiani. Básicamente no se tocan canciones, se tocan ragas, que son composiciones milenarias en algunos casos también. En lo cual no es que vos te pones a tocar vamos a tocar una de los Beatles, pero del Beatle indio, ¿no? Claro. Tocas un raga que es más un feeling, ni siquiera es una canción, es como tenés que tratar de desenvolver un sentimiento. Sí, es un formato totalmente distinto. Tiene nada que ver a lo que es canción, como se conoce hoy, y que la cítara, o el citar, está prácticamente por fuera del formato tradicional de música occidental, ¿no? En todo, sí, y en todos los aspectos es diferente. Conceptualmente, en la forma hay que hacerlo sonar. Esto es algo que en verdad siempre repito, pero como que creo que lo sintetiza bastante bien. Que en la India el sonido nace, se desarrolla y se muere, y las 3 etapas son siempre importantes. En Occidente, cuando vos escuchás un sonido morirse, por lo general es que la canción termina. Sí. Siempre. Vos no estás acostumbrado a ese final. Y es algo que mal o bien, sin pensarlo, pero quedó plasmado en el disco, en la canción Destrucción China, que además de tener un citar, es una canción como con mucho vacío. Vos escuchás el piano que suena y se apaga y se escucha hasta que se muere. Y eso en realidad, si bien no fue pensado como voy a hacer una canción por la India, cuando la empecé a escuchar, era como que para mí sonaba súper lógico y para Daniel no. Daniel, el productor. Y era claro, yo como que había, de tanto escuchar música de la India, como que esos silencios eran como parte de la canción. Y a Daniel le pasaba como que siempre se frenaba. Claro. Y bueno, llegamos a un término medio en el que empezamos a poner como cosas por abajo que lo ambientaban diferente. Pero también, no sé, en Asesinato en el Hotel viste que hay mucho silencio y eso también está en el disco. Y bueno, el citar, digo, yo que escucho mucha música, pero no soy para nada un experto. Lo primero, o mejor dicho, lo único que se me viene a la mente no me digas. Sí, Los Beatles, George Harrison, Ravi Shankar, el álbum blanco, todo eso, ¿no? Son cosas diferentes. George Harrison, sin duda que le abrió la puerta a Occidente por la masividad de los Beatles. Ravi Shankar, evidentemente, fue el que le dio como ese boom en Occidente, porque Ravi Shankar toca citar. George Harrison tocó 3 años citar y no tocó nunca más citar. Claro. De hecho, las grabaciones de Norwegian Wood, que todos escuchamos, el citar está mal tocado. Dicho por George Harrison. Claro. Pero bueno, sí, Ravi Shankar es un maestro. Lo que pasa que también, como te decía, dentro de la música de la India, Ravi Shankar es una forma de tocar el citar, que es como es una forma más técnica. Después hay una forma más vocal, porque el citar trata de emular, no, pero sí de actuar como la voz humana. O sea, la música de la India viene de la música vocal. Entonces el citar lo que hace, esas modulaciones que tiene que y pasa por todos los semitonos posibles en la historia, eso es de la música vocal. Ellos lo hacen con la boca. En Occidente es imposible, ¿no? Claro. Sí. Y estuve viendo por ahí que te costó bastante, me imagino, también conseguir ese citar. Sí. Digo que como 5 años estuviste buscándolo por internet y que no fue por allí que lo encontraste, sino a través de contacto con amigos, con gente que fuiste conociendo por tu labor musical. Es que, claro, el internet hace 5 años atrás era otro universo. Claro. O sea, para traerse algo de otro lado era... Y claro, uno buscaba como posibilidades de contraer un instrumento así, es imposible. Primero que en Uruguay no se puede fabricar porque esa calabaza no existe. O sea, el citar es un brazo de madera. Está bueno describirlo igual. Es un brazo de madera que puede ser de teca o de cedro. Y después abajo es una calabaza, como si fuese un mate, pero gigante. Claro, evidentemente eso necesita condiciones climáticas que no hay acá. Entonces acá ya no lo puedes conseguir. Y bueno, justo conocí un citarista argentino en La Pedrera. Paradójicamente, hace un año atrás, o un poquito más, estaba buscando un citar como todos los años, y dije, traigo uno, pero claro, empecé a averiguar por los costos de importación, por todo. Primero que lo iban a traer y se iba a destruir, porque al ser una calabaza les así, se hace un agujero. Sí. Y después me iba a salir millones y millones de pesos y yenes y lo que quiera decir. Sí. Entonces, como siempre, la lápida,
Y justo conocí un guitarrista argentino que me lo mostró. Y claro, el impacto de una cosa es escucharlo y verlo, una cosa es tenerlo en las manos y ejecutarlo. Y justo lo tenía acá en la pedrera. Lo tenía en la pedrera y fue muy un viaje y muy mágico. El momento de verlo al tipo con el citar, ¿Qué No, estás después buscando? de... No, es que le tuve que llorar. Vos dejame ir a tu casa, por favor. Dejame ¿Qué querés vos un citar? Yo tengo uno en casa. Claro, Vos claro. no voy a creer. Tocando un poco el lado de artista independiente que vos tenés y de estudiante de publicidad, porque has encontrado formas bastante locas de publicitarte, ¿no? A vos mismo. Sí, sí. Como el caso de la luna esa que trajiste, contábamos un Sí. poco al respecto. La luna fue mutando la idea, porque también, ¿Fue idea tuya? sí, fue idea mía. Cuando el disco estaba terminándose, evidentemente, como les repito, que es importante en verdad para entender el trabajo. Al ser independiente, todo lo que hagas, los medios corren por tu cuenta, o sea... Tal vez al tener un sello uno pueda llegar a distintos lugares. Acá si vos no llegás y no mandás el mail, vos no pasa nada. Claro. Entonces sabía que necesitaba, más allá de este trabajo, como algo que acerque a la gente a las canciones. Sí. Y bueno, sabía que el corte de difusión iba a ser Encuentro en la Luna, que es el tema 6. Y pensé en una luna. Había que Y bueno, asociarlo. y después ahí entra la magia de China, que es entrar a ver qué se hace en China. Claro. Y por supuesto en China hacen pelotas gigantes. Y por supuesto en China hacen peloteos de lo que vos le digas. Sí. Claro. Y bueno, surgió, obviamente que me la retuvieron en la aduana. Llegó, A ver. llegó en condiciones, sí. Sí, llegó en condiciones, pero creo que yo ya soy flaco, de haber bajado 3 kilos, me comieron los nervios, todo, o sea. Porque también, ¿qué pasó? Nosotros rodamos un video. Sí. La luna llegó un miércoles y el domingo se rodaba el video. Y si no podía sacar la luna de la aduana, Sí. no había video. Claro. Y al no haber video, es un video grande, actúan 15 personas, no es que vos... Claro. Gente se canceló, lo pasamos para la semana que viene, no. Y ahí ya entraron los problemas, o sea, se tenía que rodar ese domingo. Sí. Y bueno, fue una demencia. Claro, siempre están ahí atentos para ponerte alguna traba, alguna cosa ahí en la aduana, por lo general siempre están. Sí, yo que es un comentario difícil para que diga. Yo que sé, Es un trabajo también, ¿no? Es lo que, Claro que sí. Evidentemente yo lo hacía con un fin como, no noble, pero sí micro. Evidentemente hay gente que lo voy a Claro. hacer con millones y millones de dólares. Bueno, para las chicas un romántico bajó la luna solo para ponerle un video y presentar su CD. Sí. ¿no? Porque esa luna no solo la usaste para el video, sino también la fuiste paseando por toda la ciudad. Sí, y es increíble cómo la gente se enloquece con la pelota gigante. Se siente atraída. ¿no? Sí, que fue algo muy lindo también, porque más allá de la idea y la fantasía, también está bueno la devolución de la gente. Y cada vez que instalo la luna en algún punto, se acerca todo el mundo a preguntar qué es, o se sacan fotos. Entonces cuando digo, qué pereza ir a inflar la luna, porque es un bicho es una luna de 5 metros, o sea, no entra en este Eso te cuarto. iba a decir. Las dimensiones, eso quería destacar. Es 5 o sea, tiene 5 metros de diámetro, pesa 20 kilos. Tengo que llevar un generador que tuve que comprar para la cosa. Ah, no es a pulmón que se infla. No, estás loco. Estás loco, estás inflando todavía por la primera vez. Y después la tengo que desinflar, que el desinflado es Claro, también. una dificultad. Y doblarla, me imagino. Doblarla y llevarla a luz, porque lleva Claro. una lámpara gigante Adentro. Claro. adentro. Bueno, pero te ha rendido. Sí, además. Estoy copado. Yo estoy contento. Perdón que te corté. No, es algo que te identifica también, ¿no? Sí, estoy contento de haberme apropiado de algo y que haya tenido una devolución tan positiva. Pero lo que les decía hace un rato es que, claro, estoy muy cansado. Todas estas cosas que estamos hablando, recibí mucha ayuda de gente, pero también todo pasó por mí. Sí. Mal o bien, si bien no lo hubiese podido hacer sin todos los amigos que me ayudaron, el empuje era el mío. Era tipo, vos vamos a hacerlo, vos, hay que ir a filmar, no te olvides. No, vamos a hacer Está esto. muy bien eso. La Este, insistencia. Claro, entonces este es como un momento en el año en el que me pasó una aplanadora Claro. y bueno, tuve que dejar de laburar, renuncié a mi laburo. Estoy como dedicado 100% a esto. Bien. Que de hecho también es un laburo, ¿no? Además de estudiar, Claro, que, sí. que también tenés una vida, o sea que Exacto. se Familia, entiende el amigos. cansancio, claro. No, y entiendo a mis amigos cómo deben haber bancado 8 meses hablando de lo mismo todo el Sí. tiempo, ¿viste? Saliendo Y toda la vida. ayudándote también. Yo no, la verdad que estoy muy agradecido, sin palabras, a la gente, porque a veces para inflar la luna necesito
una persona más, mínimo, dos. Por lo menos, sí. Y claro, porque yo no sé, se las voy a inflar un día, voy a llamar para que vayan y después se tiran y las desinflan ustedes. Alguien que infla muy bien las pelotas es nuestro amigo. Sí. No, Mateo, comentaste hace un ratito que ibas a tener algunos toques en el verano. Si Sí. querés, promocionate eso, a qué días vas a estar Y bueno, los días, viste que como voy a estar en Rocha, los días nunca sabés. Claro. Este, Balnearios, por lo menos. sí, voy a estar en La Pedrera, voy a estar en Cabo Polonio, que es como lo que tengo ya casi cerrado. Bien. Eh, Primera quincena. Sí, primera quincena. Y después, bueno, ir viendo también, yo qué sé, las condiciones climáticas ahí te cambian todo. Claro, Si vas a tocar sí, un día sí. en un bolchito y te llueve, te lo Claro. puedes tocar. Ojo que no se te vuele la luna también. No voy con la luna, no voy con la luna. Estás loco, tío. La luna capaz que la vez prendía fuego, tío. La gente en verano, no sé si da para llegar a la luna. No, yo ya iba a mandar a la gente a buscar a la luna. ¿Pareja tenés? No, ¿o sí? Tengo ¿Tenés? pareja. Ah, pues no me habías mencionado todavía, yo ya quería venderte. Felizmente, y debe estar escuchando, entonces Bueno, le voy a qué decir bien. felizmente. Un abrazo para la novia de este lunático. El alunado. Perfecto. Díaz, no sé si tenés alguna Y preguntita más por ahí. bueno, ¿vos creés que es posible trascender realmente así como un artista independiente? Sí. Pues es una pregunta que me estoy haciendo. Claro. Creo que tuve suerte también, a pesar de todo el laburo, tuve suerte de haber tenido como una buena difusión. Creo que pude salir como en medios grandes, Ujú. sobre todo de primera. Muchas gracias. Sobre todo acá con ustedes. No, estuvimos leyendo varias entrevistas así en medios Sí, importantes. salado. Que eso es importante, malo o bien, porque después de que salís en los medios grandes te ayuda como a extenderte más, ¿no? Sin duda. Y creo que la primera nota que tuve fue en Sábado Show. Claro. Eso me ayudó y la verdad que me siento un afortunado. Pero también sé que cuánto tiene de vida este camino independiente. El tiempo lo dirá. Sí, porque hay libertades, pero hay también mucho esfuerzo. Entonces, Y limitaciones, seguramente. sí, obvio, por supuesto. ¿Y vos soñás algún día con poder vivir de tu música o de repente es algo que no es tu finalidad, no te interesa tanto? Sí, yo ya estoy viviendo de la música. Vivís de la música. Claro. De Bien. hecho, vivo de los discos que vendo en este momento. Qué bueno. Pero tiene vida útil porque tengo 400 discos. O sea, Sí. en algún momento se van a ir. Saldrán más, pueden salir más. Pero sí, obviamente que ese es el plan. Hay que trabajar muchísimo. Y más acá. Sí, Este, Como ya sabemos, ¿no? creo que el Pero- doble cuesta todo, por lo menos. obvio. Pero por algún lugar hay que empezar. Sí, Despegar. sin duda. Y este fue el primer puntapié. Después se verá. Creo que hay que empezar a armar camino. Estás caminando, digamos. Se hace al andar. Sí, no quería usar esa frase, pero sí. Bueno, agradecerte mucho tu presencia, tu música. Ha sido un Gracias, gusto gracias a realmente. ustedes. La verdad, un tipo muy simpático. Sí. Se acopla bien a este grupo de enfermitos que tiene con carpeta. Total. Un Totalmente. tipo con carpeta, además. Sí, ¿no? Mucha dudas. carpeta, No, digo. y si sí. quieren me pongo acá para que ¿viste? Y hablábamos de fútbol y todo. Bueno, Multifacético, te invitamos. bueno. El lechuga roba, ¿cómo no me acordaba de lechuga roba? El lechuga roba. Te invitamos entonces a que te quedes a El próximo bloque vamos a tener los deportes. Exacto. A mí lo que me gustaría pedirte, me tomo la libertad, es ¿Cómo no? de escuchar otro temita. Bueno, si es perfecto, posible. sí, yo le digo Ya que hablamos tanto de la luna, toco ese temita. Bien. El corte de difusión. El corte de difusión. Dale, ¿cómo era que se llamaba, Ricky? Vos que lo tenés ahí. El tema número 6 será. El tema número 6 se llama 6. Encuentro en la luna. Encuentro en la luna. Que en realidad no me gusta mucho contar el significado de las canciones, pero ya que... No lo cuentes, ¿no? No, pero generamos algo tan lindo que se lo voy a contar. Bueno, qué grande. No, porque en realidad es para que entiendan también, justo que es una canción que hay que contarla porque es como que está en todos lados, está en todos los materiales, ya que está en la luna o en el video. Sí. Es una canción que trata básicamente como de encontrarse cuando uno mira a la luna, que es a 1000 kilómetros de distancia, con quien sea, una mujer, un Siempre amigo. se dice eso, ¿no? Te podés encontrar en un lugar porque los dos están viendo la misma luna, Exacto. porque solo hay una. Entonces la canción básicamente trata de eso. Bien, es un romántico, ¿eh? Qué grande. Confirmado. Para toda la audiencia. Mirá, se Cuando pone- aparece- No, porque me está escuchando mi novia. Cuando aparece otro instrumento en escena, ¿no? Sí, Una señor. armónica. Esto es una armónica. Ahí va, ando volando.